Ну што, забег такім будзеш. Я зараз таланты проста. А мне ні на што не хопіць, у мяне 10 гэтых штучак. Таленты пераглядаеш. Окей. Стрым пачаўся? А так. Вось да. Хост. Ну што, давай прабяжым да злога Падынгтона. Давай. Давай лепш не звычайны, а эліт. Мы Я буду з нармальнай зброяй. Я буду не лезці наперад. Мы справімся. Давай разочак на нармалі. Потым на эліце. Ну, потым паглядзім. Як табе? А, Не-не-не, я запрашаю. Оу, Я проста Яночечка. Я проста выпадкова пакінула каманду. Ну што, давай разминочку. Ну, пошли. Глядзі ў справачках. У даведачках. Так. Ці у цябе ёсць у босах змей? Логбук. Ёсць? Монстр. Босс. Ёсць рагаты змей? Ну, ёсць змей. У мяне яшчэ два босы не адкрытыя. Змей. А у мяне Цмок. адкрыты змей. А у мяне змей яшчэ не адкрыты. І нейкая Эол? Глатані. Сквапнасць. Нябесны пожиратель? Ну, пажарун. У цябе змей і пажарун. Змей і адкрытыя. пажарун у мяне не адкрытыя, так. Эх, шкада, што у цябе змей не адкрыты. Не адкрыты. Ну, так можа адкрыцца. Карацей, поехали. Едем, едем, едем. Божа, як тут хадзіць? Як тут што рабіць? Ага. Я ўсё забыўся. Ога, бля, божа. О, у мяне цяжкая зброя. А я ўзяў лёгкую. Мне патрэбныя сінія патроны. Так, як тут бегаць? Ага. Блин, а як тут перезаряжаться? Ага. Не, лук — это не моя. Куфар. І разлом. Куфар бяры. Разлом. Добра, куфар бяры і ідзем у разлом. Разлом. Я ўжо пайшла ў разлом. Спачатку разлом, а не куфар. Хопіць на мяне гыркаць. Я пакрыўджуся. А хопіць не разумець элементарныя рэчы. Элементарныя рэчы. Агентура і мархінез. Сам такі. Мой маленечкі Янон. Анонс. Рука. Грука. Ай. А гэта што? Рука вогненная. Гэта нешта цяжкае. О! Мне такога яшчэ не было. Не бяды. Бяды. Мгм. Так, я пайшла ў разлом. А і я пайшоў у разлом. Нормально, Боже. я ведаю, які тут темп. А я не ведаю. Просто уворачивайся ад гэтых камянюкаў пасярэдзіне. Вось так. Гэта тое самае. Свиток легендарный. Яба. Гей, хопіць сіпаць. Зяба. Інакш я буду зяба. Я не Ну. сходила до зябы. Схадзі да зябы. Thank you, зяба. Налево. А, нормально. Нормально. Я таки веду. Ай. Ну что, меня подсмолили? У мяне не. Ой! Нормально. Угу. Хопіць сіпаць. Что, мега посипать? Не. Мя. Мяне пачакай. Good. Эх, конь. Канихара. Черная дырка. Угу. О! Мо. Трэба браць. Піловая. Хопіць сіпаць. Каменегаловы. Дзе? Вось. Куды ты прыйшла? А, да коніка. У разлом каменегаловы. Добра. Поменяю хотя бы на легкую. А, и стоп, сундук. Куфар. Ой, які. О, гроза! Гэтае самае. У меня громовая! Добра, ворагі, ворагі. Громовая, громовая, ура! Я обожаю громовую, у меня громовая. Грамарая. А так я ж табе павінна громовую ці не? А і ўсё супакойся, мне ўсё добра. Ты ж любишь. У мяне ўсё ёсць. Ладно, но вот громовая. Ой, божачкі, у мяне нармальная зброя. Эх. А у тебя есть пиловая? Ёсць. Так давай поменяемся, у меня добрая это. Не памяняемся. Давай, што выпала, то і выпала. Голем. Мгм. Да ё-моё! Гаралем. Зал вечного жыцця. Яба. Я бы, что ты мне нам даешь, возьму гэта и гэта. Всё, О, какуль я взял. апгрэйдаў не рабіў, чакай. Да, потым зробіш. Вось. Зробіш. Я зараз хачу. Чаму? А, тут. А мы хутка з ним справимся. Я ж казала. А ведаеш, што твоя праўда. Што патрапілася, то і патрапілася. Усё роўна мне патрэбны нармальны. Трапілася, то і добра. Мне ўсё роўна вельмі патрэбная нейкая нармальная цяжкая зброя. Ну, дык пашукай. А што, у цябе цяжкой няма? Ну, у маёй цяжкой, ведаю, што няма. І гэта цяжкая. А гэта што, бліжні бой? Што? Піла. Так, гэта бліжні бой. Ой, нафиг. І мне нафиг. Карацей, нейкая Возьму шляпа. гэта. О, прицел! У мяне няма прыцэлу, ну і добра. Ну, у меня громовая и прицел. Возьму гэта, дрататайку. Перенос. Да. Чаму я не магу? Вось цяпер магу. Цікава, хто у нас будзе сёння? Ну, у слове «сёння» няма «д». Да я сказала сёння, а не сёдня. Цікава, у нас будзе крэветачка ці Эол? Ці ўвогуле гэты элітны нябесны пожиратель? Жарун. Аб'ядун. Обедуха. Там такія. Мерзотные! Ты мярзотных знайшла? Я мерзотаў знайшла. То яшчэ. Хто яшчэ пойдзе на само пакліканне лёсу? Божа. Не, ты нейкая І эпічная хто дзеўка. выйдзе? І хто з вас выйдзе, каб падабраць чэмпіёнства? Ты Я, нейкая я. зусім эпічная дзеўка. Не, я просто актыўная. Цікавая зброя. У мяне таксама. Ззаду. Цікавая зброя. Вядзі. Стоп! Там была нора. З канегаловым. Мне просто там патрэбная нармальная зброя, а не дзве лёгкія. Інакш у мяне дзве лёгкія. Возьму-ка я сваю грамавую. Ой, ё-моё, он у нас был? Не? Канешне, быў. Гэта ж элітны гэты. Да чаго гэта ён на мяне заўсёды? Божачкі, чаму ты заўсёды задаеш гэтае пытанне? Да ён направду на мяне? О! Дзве аднолькавыя. О, пеўнік? Вау! Гэта цяжкая зброя. Ваўчыны вой. Не, дзякуй, мне не патрэбны ваўчыны вой. Зато тут ёсць рыба. Пеўнік. У цябе быў такі? Розовый щук. Муа. Возьму и гэта. Есть пиловая? Яна ў мяне. Ну, мне вельмі патрэбна. Яшчэ адной няма. Можешь мне скинуть просто? А ты мне што? Не, я... Не, когда тебе выпало ці. Ну, Блин. Что такое? У мяне двойны шчыт, але здароўе толькі адзінка. Бяры лепш двойны шчыт. Ну, хотя б двойны шчыт у цябе там будзе. Я магу выкінуць. Так, а что у мяне? Ці ўзяць? Бяры лепш. Табе будзе на карысць. 170, а так будзе 130. Але 130 аднаўляецца. Ай, всё, я буду хавацца. Добра, я, значит, папераду. Так? У мяне ж все-таки ўсяго ж больш. Папердоль. Ага. У тебя есть какие-нибудь, ну, гэтыя легендарныя і рэдкія світкі? Ну, нейкія ёсць, іх же нельга выкінуць. А якія? Всё, я падвоіў свой шчыт. А у тебя есть какая-нибудь звычайная? Я просто могу тебе выкинуть одну. Вось. Такие. Так выкінуць, чакай, я до цябе дайду. Ну, я тебе просто хочу отдать один свиток, а ты мне. Ну, я сабе падвоіў шчыт. Ён звычайны. Reset the cooldown. Не, мне такое не. Тады нікому. Ну, здаецца, у мяне і так усё добра. Пайшлі далей. Ну, ладно, я гэта возьму таксама. Ну, Да нормально. бяры, бяры, няхай будзе. Што, туды? Так. Щитовая. Не, гэта не очистка. Ладно, все, вам хана ад моей головой. Бачыў, як мы нахандашылі ўсяго. Ціха, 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 яшчэ не ўсё. Яшчэрка. Непатрэбныя. Г. Далей Лаві я. Вось гэта вось яшчэрка, яно г. Далей я не буду працягваць. Таму што гэта матнае слово. Ах ты ж. Я пайшла Так, ў разабралі? расколіну. Чакай. Я ўсё разабрала. Я не разабраў, чакай. Мне трэба манеткі пазбіраць. Бачу, як я усіх расхандошваю со сваім Зверху. расхандоўлік. Дарэчы, гэта эпічная бойка. Ну, конечно, ты ж у нас эпічная дзеўка. Бой. Ну так, я яшчэ якая ў вашай камандзе эпічная. О! Я цяпер магу сама адраджацца з дапамогай такога світку. Yes! І я сама буду кожны раз адраджацца, но без робота. Ну, Як кожны табе? раз? Ці Да. тры разы? Кожны. Так, апгрейды. Я Коваль. уже. У ковальчик. Я апгрейджу свою громовую. Так, всё правильно робіш. Класс, Ну, мне так классно. Просто. У меня громовая, у меня нормальная тяжкая розовые штучки. И еще такий классный свиток. Ну, так ты крутая дзеўка, ну. Суперская. Ды зусім. На боссе я могу колькі заўгодна паміраць. Згоден? Не, ты заб'еш колькі заўгодна. І адраджацца я буду колькі заўгодна, колькі я захачу. Так. Колькі ты Пікачу? Там было праз 3, 2, 1, маё. Стоп! Але ў мяне тады панізілася здароўе. 28 максимум і 73 максимум. Не так усё і проста, праўда? А, і так добра. Нармальна Ой, будзе. Эй! А что там? Не, Блин, я хочу забрать. Что ты хочешь забрать? О, дятлик. Які дятлик? Ну, дятел гэты, арбалет. А. Ой, да гэта. Ну, у мяне. Ай, много гэта уже. твоё рашэнне, я нават і суваць нос не буду. Мне ўсё роўна, я нават не хочу О, ведаць. Кавальчык. Нават суваць хвост не будзеш. Ага. О, дарэчы, паглядзі на мае гэтыя карточки. О, у тебя такая классная карточка, ведаеш, ну там, где горшок разбитый, и там, где монетки, просто супер. Можа, А у мяне ж такой няма. Ёсць синяя, нажми S. Які S? C? Так, C. Ну, і што? І, калі ласка, дай мне гэтую синюю, там, где две монетки, а знизу нешта разбитое. Блин, дзе гэта? Слухай, ідзі пакажы, я не разумею, пра што ты гаворыш. Вось гэта? Вось гэта разбіваць рэчы, значыць, вываляцца манеткі? Трэба? Так. А як памяняць? Просто нажми Tab и выкинь мне. А, И выкинь. А я табе які? Ну, у мяне есть одна. Трымай. Ветеран редки. +1 +1 да максимуму здароўя за кожнага забіта при полученні урона. Давай по-беларуску, слухай. Во! Гэта класнае. Бяры гэта. Мне трэба не класнае, мне трэба тое, што табе не патрэбна. Мне гэта не патрэбна. Добра. Памяняліся? Дзякуй. Ну, у мяне ХП заўсёды адзін зараз, у мяне ў шчыт усё укладзена. У мяне світак такі. Так што ў мяне заўсёды будзе ўсе здольнасці, здаецца, аднаўляцца. Добра. Не, мне гэты світак. Блин. Ну што, разбіваеш гаршкі, атрымоўваеш манетачкі, всё нормально. Не, мне не вельмі гэта падабаецца. Блин, давай обменяем. Обменяем что? Зноў-таки обменяемся. Что, назад отдать? Так, вельмі патрэбна. Ну, зато у тебя будзе больш монетак на Кузьму і дзеля таго, каб нешта вельмі класнае купіць у жабкі, напрыклад, нейкі світак вельмі Божачки, ты мне скажи, что мне табе обменять? А, зноў-таки, ну, на тую, якая звычайная і не шарик сіні. Забери. Добра. А я табе. Усё роўна мне не вельмі патрэбныя медзякі. Забери, Ну, всім патрэбныя. Зато купіш у гэтай жабкі. Божачки, грошы патрэбныя ўсім. Зато купіш у жабкі гэты світак класны які-небудзь. Так, жабка. Тут жопка есть. Ой, жабка, жабка. Боже. Preemptive Strike. О, У тебя. клас. Бяры. Я ж табе навошта. А гэта у тебя зброя новая ці свиток? Свиток новы у жабы можа купляць. Вось, пра што я і казала, вельмі класны. Так, всё, Звязаны з тваім. Осторожно. У мяне поки што вельмі мала гэтых свиткаў. Я просто вымахиваю всех. С головы до ног. З капелюшоў уважліва. До ног. Як табе моя супер неуклюжесть? Няўклюднасць. Так. У косках неуклюжность. Всё добра у цябе. Так, я пайшла ў раскол. Пачакай. Ты пазаду, як заўсёды, у цябе адзінка. Кай. Кай. Так лёгка. Таму што ты крутая. Яшчэ якая. А хто бомбіць? Я бомблю. Бомблю усіх. Цяпер табе выпала якая-небудзь вельмі класная цяжкая? Не, тут только гэты дубальтоўка гэтая дурная. Взяла такая, всех разнесла. А ты таки прыходзіш. О, дзякуй. Lucky shot. Дарэчы, наступная будзе Lucky shot. босс. Не. О, так, наступная будзе босс. Гравітос. Я спадзяюся, што будзе эол. Гэта вельмі, вельмі, вельмі лёгкі эол. А ты до жабы сходила? Куда ты пошла без меня? Жабка? Жопка? Дзе жопка? Боже. Ну, дзе гэтая жопка? Алиса, это Дзе старая жопка? Все, дзверы так дзверы. Иди сюда. Шо? Yes, я таки ведала! Чмок! Эол. Жабка. Ён О, будзе. Yes, О, дзякую, во. дзякую. Стой. Ты мне, басенька, жабасенька, ты мне дала нормальную цяжкую зброю. Ну, ты купляй. Дзякуй. І я потратила Блин. ўсе свае грошы. У мяне 16 І я потратил. медякоў. Пайшлі. Чакай, у мяне няма грошай. І ў мяне няма. А тут будзе гэты пердун стары. Коченька. Які пярдзіць па ўсіх мажлівых месцах. Гэта пердасенькая. Это коченька. Пердасенька. Чаму ён за намі не хуай? Дзець. А ну я зараз Ходзіць. разгаджуся. А я не. Подымите мне. Да. Ах вы ж. Подымите меня. Э? Як? А цяпер у мяне нармальнае здароўе. Що? А таму што мой свиток тры разы, блин, так. Збіральніцтвам займаемся. Ведаеш, што ты праўду сказаў, мой свиток, ён працуе ўсяго толькі тры разы, і ўсё, у мяне цяпер нармальнае здароўе. Дарэчы. Так я ж ведаю. Не ведаеш, што? Не лезь без мяне, у Давай мяне зноў грошай няма. мяняцца. Зноў мяняцца? Так, мне дакладна патрэбен твой адзін А свиток. можа. Мне патрэбны той світак, адзенне і матацыкл. Я пагляджу, якія ў цябе свитки ёсць. Добра, паглядзі. Залатыя табе не аддам. Давай памяняемся з... Я табе дам гэтую... Там, дзе разбіваеш, і там монеткі. А Так мне я ж ёсць табе такі. што? Не, мне патрэбен такі. А, ты мне дасі? А я табе дам... Ну. Забирай. Только не забывайся бить с этой самой куфары. Добра. И бочки. А ты мне что, куды поскакала? Зараз у мяне таксама тут світак увогуле ляжыць тут. Ну дык дастань яго з вогула і пакладзі сабе. Так. Так, зараз прачытаю свой новы світак. Гэта. Ну, гэта легендарны, я зараз просто прачытаю. Табе патрэбна зараз? Аддам табе. На шчыты ёсць што? Вау! Не, гэта я не аддам, гэта таксама. Гэта што? Калі няма, пакінь сабе, толькі не забывайся разбіваць куфары. У Добра. мяне нічога няма дзеля цябе. Выбач. Арбуль, пошли. У цябе ўсё роўна так шмат гэтых світкаў, акуляраў. Боже, ну хопіць ужо апраўдвацца, аддаў і аддаў. Разбивай бочки, там еще такое. Вось цяпер усё. Вось цяпер далей. Так, да вогнішча і стаять. Ты ззаду. Я... Мне трэба перапынак, прабач. Добра. Носик попудрить. Что ли? А, так у яго. Што, параўноўваем? О, так. У гэтага больш урону. Возьму такую самую, якая у цябе. Якую просто кормишь. Кормишь. Гэтай смакатой. Все, збіраем. Тут разлом. Так, я яго разламала. Не важно, хто яго разламаў, важно, што там будзе. Так, тут можна зброю сапгрэйдзіць. Ну, не ўсіх мы тут развалілі, правда. Нормально. Элитная капа. Можа взять. Ай. Капа ты ненажирная. Застануся пры сваіх, так. Ты пайшла ў разлом? Так. Ну, чым без мяне? Увогуле, таму што, па-першых, у цябе мала здароўя, а па-другое, я мацнейшая. Божачкі, забі ты на маё здароўе, у мяне ўсё добра. О! Два новые свитки. Бяру. Усе. Яны Гаршкі, гаршкі. Добра, добра. Класс! У меня два новые свитки. Не, ну, гэта цяжкая, яна добрая. Кажу табе, я яе ўжо страляла, і яно за адзін удар аднаго ворага выб'е. Гэта клас. Так што, гэта лепш, чым дзяцел? Так. Кажу табе. 160 патронаў. Клянуся сваім сэрцам. Не, 160 патронаў мала. У мяне вельмі хутка скончацца патроны. А у мяне 2 з 160. У меня полный запас. Так, куды ты пайшла? Я каля дзвярэй. Да Фьордала 3. Чакаю цябе. Якіх дзвярэй? Значок там, где на карте фиолетовый портал. Божачкі. Блин, я цябе не бачу. Я цябе не бачу. Да выхаду і ўваходу. Цяпер ты мяне бачыш. Ну, так я ўжо выйшаў. Наступная станцыя Фьордуа 3. Узровень 3. Добра. І не смей толькі есці на маім стрыме. Толькі на перапынках. Прабачце. Класная грамавая, слухай. Морепродукты. Я у жабки взяла еще один свиток. Класс. Потому что им был так. Сачы за. Языком. Ну і гэтым таксама. А чым дакладна, ты ўсё ж такі не сказаў. Сачы за монстрамі, хацеў сказаць. Ну, І бочкі бі. Калі ты б'еш, з цябе манеткі сыпяцца. З іх увогуле сыпяцца манеткі. Добра, з іх сыпяцца манеткі. Так што не забывай, гэта важна. Дык а я за імі і сачу увогуле. Ну, канешне, столькі вон засталося небітых. Зараз бочкі ды і ўсё гэта. О, разлом. Чакай, Да добра. Бочкі, куфар. Ну так, куфар — гэта самае галоўнае, зато там могуць быць, напрыклад, гэтыя свиткі, там нешта такое. Давай ты будешь бить усе бочки и куфары, ну. Добра. F. Я хотела F нажать. Блин, а что ты натиснула? Ой, блин. Не, я пропустила новый свиток. А еще столько монет. Ты все про это. І ведаеш, што наступная ўвогуле бос станцыя, Божечки. Калі ты не ведаў. Я столькі ўсяго прапушчу. Так, где жаба была? А, Яна ў боса. Жаба была далеко. Yes, я таки ведала. Жаба. Тому жабка. Я уже змагалася з абгатым змеем. Угу. Зараз у меня грошей не хопіць тебе купить, і будзе смешно. Не хопіць. Да. Куды ты да гэтага патраціў грошы? Не, ну табе хана, я гэта ведаю. Ну всё. Табе хана. Мне хана? Угу. Давай. Даю. Дарэчы, не пропускай. Это что? І, дарэчы, Кецалькоатль? гэтых змеяў, дарэчы, тры. Гэта дакладна Кецалькоатль. А я уже з ним змагалася, там я ведаю, як гэта. Быць пад уладай змея. Ты ведаеш, хто такі Кецалькоатль? Да. Ты не справишься. Не, не спраўлюся. Бачыў, Бачыў. якія там шчупальцы. Ну, языкі. Шупальцы, будзеш шупаць мяне. Не, гэта языкі ўвогуле. Не шый язык. Ён языком мяне будзе шупаць. Так. Боже. Мне капец. Не, ну я з ним Кецаль, мать твою, каталь. Але я з ім уже змагалася, таму я ведаю, як яго перамагчы. Прызмяіць. Перамагчы. Яшчэ і трэцяго лезу. У цябе адзінка здароўя, таму цябе Я ведаю. з аднаго удара. Таму мне капец так. Я гэта так ладно ведаю. Да Кецаль, мать твою, каталь. А у мяне была такая классная зброя. А ты А? У мяне была такая классная зброя. Ведаеш што? Час мне ўжо мяняць героя на якога-небудзь іншага, каб дайсці да. Каб памерці хутчэй. Не, каб дайсці далей, яшчэ далей. Добра, выбірай героя, у мяне перапынак. Ага. Каго не хапае? Мне яшчэ дзвюх супергерояў не хапае, і ўсё. Ну, калі яшчэ два героя, супергероя, то тады будзе клас. Всё, у мяне тады будзе каманда ўся. Каманда каго? Супергерояў. І Якіх? адзін з класных, і адзін суперліхадзей. Не класна. Чакай, растлумач, якіх супергерояў? Дзе? Супергерояў. Ну дзе? На маім стале. А што ў цябе на стале? Супергероі і адзін суперліхадзей, гэта Бражнік. Суперліхадзей Бражнік. Так. А гэта адкуль такія персонажы? Прыдумалі з мультыка «Ледзі Баг і Суперкот». З якога? З мультыка «Ледзі Баг і Суперкот». Не таратор, скажы. «Ледзі Баг і Суперкот». Lady Bug. And Super Cat. Гэта тая дзеўка багоўка? Так? Дзеўка багоўка і суперкот. І супер нудзіла. Таму што Суперкот надакучыў Ледзі Баг. Ён супер нудзіла. Так. Можна так называць. А што за мультык? «Ледзі Баг і Суперкот». А што, па-беларуску ёсць такі? Не, А як ты глядзіш? па-украінску. І што, всё зразумела? Выдатна і чётка. А па-англійску? Па-англійску не. Не глядзела і не зразумела будзе. Ну дык што, новы забег будзе ў нас? Эліта! Ну дык эліта, можа, ты націснеш кнопачку «Гатовая»? А ты націсні кнопачку «Подбор». Пачатак. Подбор. Інакш у нас звычайная, не эліта. А трэба эліта. Ну, калі эліта, там будуць нейкія незразумелыя людзі. Да ну і што? І што? Ты хочаш паспрабаваць? Так. Добра. Yes! О! Мы что, подбираем еще один и еще новых? Классно! Ну і нікога няма. Чаму? Не ведаю. Колькі зараз часу? Ну, 6:15. Яшчэ, ну, не позна. Увогуле. Гэта табе не позна. Ёсць жа людзі, якія жывуць у іншых часавых паясах. Ну, няма. Давай паспрабуем так. Давай, гэта вельмі лёгка мне. Мне проста лягчэй за ўсё. Боже, што гэта? Я ўзяла руку. Блин. Чорт, у мяне нуль патронаў. Кто-нибудь дайте мне желтеньких У тебя есть зеленых патронов. Робот у тебя есть, робот. Дайте мне зеленых патронов. Если Паста. Угу. Куды ты зноў пайшла? І вярніся да мяне. Шкада, што ў мяне няма грамавой. Інакш была ў мінулым забезе вельмі класная зброя, я просто. Карацей, вельмі класна. Ні халеры няма. Толькі ловушки. О. Езжаем. Гэта ўсё таму, што ў мяне нейкая фіговая зброя. Я гэтую фігню не буду нават і пракачваць. Ну і ў мяне фіговая, ну што зробіш? Пракачваць жа не трэба. Ух, зато на ўсіх. А, Угу. Чаму ўсё такое фіговае? Пайшлі ў разлом. Пайшлі. Всё фіговае, так. Вельмі фіговае. А я табе казаў, што легендарны ўзровень такое сабе. Элітны. А ты не хочаш прасунуцца яшчэ далей, напрыклад, прайсці ўсю эліту і там атрымаць, каб разблакіравалася нешта там тое, што вісіць пад заблакіроўкай. Ты хочаш ці не? Ну, ты ж не пройдзеш. І ты не пройдзеш? Не. Ніхто не пройдзе. У цябе 30 секунд на выбачэнне. Прабачце. О, черная дырка хотя бы. Наступная станция Черного Диркова. Чернодирковая. Наступная станция Чернодирковая, Чернодирковая, наступная станция Чернодирковая. Так мне не хапае гэтай маланкай. Вось ну як мне яе не хапае? Цікава. А, ну з босамі мы. Также будем выкручиваться, и ничего больше элитного не будет. У Не боссов. будзе. Буде, буде. Змагайся давай. Ну зато хотя б нормально мы с боссами будем ладнать. Дарэчы, сёння я думаю, што зараз будзе у нас левел. Давай лепш папераду спачатку роботы разбяруцца, а потым мы проста збіраем усе гэтыя рэчы і дапамагаем сваёй зброі. Окей? Чаго ты вылезла туды? Гэта што яшчэ? Чаго? Ідзі сюды. Слухай, а можаш ты не ламіцца, а даць мне, пачакай, ну. Не дай ворагам гэтую пячатку разламаць. Гэта будзе складана. Без нармальнай зброі. Ну дык што ты лезеш адна, ну? Іспыт зроблены. Клас. Гэта новае. О, у тебя есть громовая! Ёсць, так. Дай, калі ласка. Не там. І мне трэба, я просто обожаю її. Будь ласка. М-м. Ну, калі ласка. Не. Жадина. Я так Знайду обожаю її. Я Ну, слухай, увогуле обожаю її. Я тебе могу Вельмі добра, у мяне- легендарный свиток отдать. Не. И классный свиток. Не. Ну, я ее обожаю. Она супер классная. Ну, калі ласка. Ну слухай, ну што за ныццё? Калі ласочка. Што за ныццё? Ну, калі ласка. Ці забірай, ты все равно профукаешь. Не, я не профукаю. Ну, нарэшце. Далі мне мою. Ой, это я получаю. А, ну тут. Ах. Зато нормальная зброя у меня теперь. Яны. Ах вы ж. Здоровечком. Сундуки разбивай. Кофр. Ай, горлачики. Ну каб што? Грошы з іх не Каб выпали. Не выпадуць, без світку не выпадуць. У тебя ж ёсць гэты свиток. Ага, ён быў у мінулым забезе. Цяпер у мяне ні халеры няма. Нават зброі. Нажми С. І паглядзі свае світкі. Не бачу я. У цябе ёсць гэтыя, там, дзе. Да няма. Паглядзі зараз. Да няма. Да паглядзі зараз. Блин, ты запарыла, няма. Ты што, не бачыш яго? Ну зараз хаця б паглядзі. І далей што? Ну, дык таму знішчай гэтыя гарлачыкі. Ні халеры мне не сыпецца. Сыпецца, сыпецца. Жук. Не. Голем. Ах ты ж! Ай, ай-яй! Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Падыходзь. Ты мяне зачапіў. Гад! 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 Просто гад! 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 На тебе. Засмаженого. Угу. Засмаженого. Не, гранатомет. А что ты давишь еще? Я просто пытаюсь. Дятла? Я б табе не раіла. Ну, гэта лепш, чым тое, што мне было. А вось гэтая вось паядаючая. Ну, жывая, якая есть гэтыя чебуреки Слухай, у маленькія. мяне гэтага ўсяго не было. Ох, ябзик. А чаму? А, ну мы уже сделали. Жабка! Боже. Божачкі. Гэта так складана. О, бась. О, жабасенька, вітаю. Так, добра, куплю гэта, гэта і. Навошта я тут? Угу. Let's go. Let's go. Колькі можна? Не ведаю. Я О! Ну что? Я вот не готова. Готуйся. Няма грошай. Такие збіраюцца ў кучу. Такі разбабахае ўсё і глядзіць такі на нас. Як табе, Ректик? Нормуль? А! Ё-моё! Чаго ты ён нас? Блин! Да ты! Усе кайф. Амаль што. Таму усе камянікі ўжо ўсё. Да ты! Не патрапіў. И тебе кулаком, значит. Так? Ай, да гэтым камянюкам зараз хана. Да что ж такое? Потому что ты занадта близко стоишь. О, Теперь меня уже выбили. Ай-яй-яй! Ах ты ж, учваренец. Да ну, дзякуй Богу. Так уже и Богу. Ну, не Богу, а нашим роботам. Ам. Роботам. Робот ам. Робот ам. Робот ам. М. Так, что мне еще? Давай тут. Але! Пусти. Думаете, какую угону этой шутовой? И на что мне тут бегать? Чего собрали? Где? Боже, у тебя здоровья нема. Что ты икаешь? Запускай еще одну. Ну я запустился, ты запускайся. Yes. Нападаем! Они не потрапіся ў гэтую. О, блин. Дарэчы, ты ведаў тое, што тут ёсць такія гэтыя самыя, ну, ворагі гэтыя, якія з палачкамі, і ў іх тэрмін такі на тое, каб выбухнуць. Такая вяроўка, і яны выбухаюць просто. Гэта просто крынж. То ли еще будет. Пошли разком. Кринж. Я ўсіх сваёй грамавой выб'ю. Усіх. Усіх пры усіх, нават калі прамахваюсь. Вітаначкі, Джока, вітаначкі. О, Джока! Мы тут Вітаю, Джока! на элітным узроўні спрабуем Ну так. Гэта памерці. лагічна. Гэта лагічна, гэта лагічна. Дарэчы, калі я сказала, што на мінулым стрыме ён на стрыме ўжо гэтую пачаварку, то тады гэта не мінулы стрым, ён ужо гуляе ў іншую гульню. Карацей, я пераблыталася. Карацей, ты проста Легендарная, звычайная легендарная. Возьму легендарную железную цепь. Какуль. Бзя-бзик. Добра, возьмем котика. Да блин, где ты? Уже пошла от тебя. Ты у меня что, танк? Так, я танк. Ага. Паглядзі, якая у мяне тады зброя. Я гляжу, якая у цябе даўжыні дула. Не, я ў свеце бубука. Ніякай. Не, я ўвогуле ў свеце бубука, а не дука. Я бубука, а не дука. А ты вось дука. А я бубука. Зразумеў? Зразумеў. Мяу. Так, хопіць пазяхаць. Что, нельзя? Можно. Тут каваль. И что? І капец. Сам таки! Сам таки бзябзик. Трымай сябе ў руках. Мы думаем. І мы ўсяго толькі на першым узроўні. Ага, так гэта элітны ўзровень. І другі раунд. Мне кажется, ўсё роўна на іх. Ах вы ж! Ох вы ж гадзюкі! Дарэчы, там жабка стаіць. Ну хай сабе стаіць. Чакае, пакуль мы разбярэмся, а сама уцячэ? Ну так гэта лагічна. Блин. Пазыч мне грошай. Грошы забірай у Развалах. О! Что? Нарэшце. Громовая? Так. Поздравляю. Ну, у меня больше свитков. На два свитки больше. Ну, можа, ёсць і шансы. На выживание так. А! А мне нормально. Я не ведаю страха. Праўда? Так. А ты что, думал, что я боягузка? Ну ты сапраўдная гэтае самае. Сястра бітвы. Я ж якая? Я еще плюс. Так. Ну так. Тебе примушаю отдать мне громовую, что она вот. Мне тебе шкода. Всё, сястрычка, давай, пайшлі. 2024 монеточки. Боже, мы тут усе пабром. А мне нормально. Мне нормально. Мне нормально, я на вот ни одного здоровья не Я не умею танцевать. А я умею. Так тем больше у этих местах танцевать. Боже. Тому я танцовщица. Под А я зараз бит памру, і мне будзе капец. А мне на гэта ўсё роўна, таму што я сама і так спраўлюся. Боже. Curse scroll, I don't know. О! Я тут, карацей, усіх развалю, а ты пачакай. Окей? Не хадзі без мяне, калі ласка. Ай, да ладно табе. Я ж не памру. Ага, конечно. Бачыў, што. Бачыў, як я ўсіх. Бачыў. Не бачыў. Ты не бачыў, таму што ты не ў гэтым свеце. А іх ты ж! Падсмалюка, ё-моё. А. Мне ўсё здароўе знёс. Ну, вось я і кажу, ты памрэш. Ну, хаця б падлячылася. І яшчэ зараз падлячуся. І яшчэ памрэш. А калі? Ніколі! Ужо трэці ўзровень. Я красава. Монеточки збірай. Я прыгажуня. Я, дарэчы, усе монеткі сабрала, таму што. Я разбываю гэтыя самыя гаршкі. І там ёсць монеточки. Ці няма? Пошли на трэці ўзровень. Ну ёсць же монеточки, пошли. І потым невядомы босс. А так, ладно, креветочка. Ага, як прыйшоў Джока, дык і креветочка. І креветочка захотела поглядеть, як плаче Джока. Но насамрэч, я думаю, что Джока не плаче. Як Чаго яму Уэнсдей. плакаць? Это яго улюбёны босс. Креветочка. Не, я думала, Эол. Ну ладно. Іхтыазаўрык. Так я помру. Ах вы ж, Конечно. ах вы ж гадюки! Ах вы ж поганцы! Ах вы ж вычварэнцы! Слухай, у нас ж есть шансы. Угу. Со мной бы ты зусім уже не справився. І не перамог. А! Бац, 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 бац. Yes. Уху! Бэм, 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 бэм. Мое железное крыло. Ах ты ж! Ну, я зато возродилась, у меня очень мало. Не нормально. Бачыў, як я усіх? Бачу, бачу. Так я пайшла ў невядомы сундук. Куфер. Чакай, чакай. Ой, да ладно табе. Шоколадно. Куды ты пайшла? Ох, А ў разлом? Я ў разлом пайшла. Дык блин, ротом гавары. Ага. Гэта нешта новае. Я амаль што не падсмалілася. Шкада, што тут няма прысяданняў. Калі мне так яны патрэбны А! зараз. Бля. Прабачце. Дзякуй, Сонейка. Да, ай, няма за што. Теперь я подсмалилась. Ну, хаця ўсяго толькі так здароўя мне гэта зняла. А я ведаю як. Ладно. Тут вогнішча, дом. Ай, ё-моё. А хотя по низу можно сходить, але тады не допрыгнешь. Блин, я и так не доскочу. Я доскочила, я ты же самый Як? герой. Як? Зараз покажу. Вось. А, праз рывок. Ай-яй. А зараз самае складанае. Я тут, а! Ай, меня, правда, посмотри. Ты так просто не доскочишь. Все, Правда? я тут. Блин. Таму я буду цябе чакаць каля дзвярэй. Добра? Трэба праз верх абавязкова. Вось падлы. А я яшчэ якая такая прафесіяналка. А ведаеш што, я лепш схаваюся дзе-небудзь. Інакш я распачала бойку. Таму што іх тут так шмат. Ай! Іх тут так шмат. А. Ненавіджу платформеры. А я ненавіджу так шмат гэтых. Да. А я обожаю платформеры. А что? Ой, нет, только не ён. Да ёпта. Это так складана. Ёма. Это просто складаней. Чым было? Ну, хотя бы за пять. Да твою платформерову бабулю. Маму. А ты мне не подсказывай. Гэта таго не каштавала. Так, я з усімі тут разабралася. З цяжкасцямі. Я за гэтым разабралася. Ну, з усімі цяжкасцямі? Так. Блин, все, пачакай, дай мне пазбіраць Дарэчы, у твои мяне цяжкасці. 1306 монет. Дай Вось мне цяпер ты пазбіраць твои цяжкасці. Добра. Бобра. А я заодно тебе почекаю. Вот то место там, где выход. И уваход да боса. А я по-іншому забралася. Коваль. Деру. Боже. Ня. Ну куды ты поперлася? Заводы вы мае! Блин, девка! Мое железное крыло и твое железное. А, не мое железное крыло, и оно. На яку сітку? Не, калі ідзе ўсё ж таки гэта не. Ах вы ж! Ах вы ж гадюки! А, но! Но! Якога? А ты набліжайся, Якога? табе будзе хана. Не лезь до меня, прибери свои лапы. Асабліва, калі ты хацеў у некаторыя цікавыя месцы. Ай, запуціся. Мяу. Мяу, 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 мяу. Б'ябі. Чего собрали? Шмяк, иди подлечися. Я у жабки возьму и подлячуся, якая Иди. там будзе. Алло. Иди возьми. Да где? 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 У тебя не валяется? Не валяется. Боже. Знутки такие легкие. Ага. Это ультра узровень, які легкий. Ён таксама усе гэтыя босы, яны будуць лёгкія нават на эліце, яны будуць такія самыя, якія былі і на звычайным, алё. Все, у меня гроши скончились. А у меня 576 еще монеток. Ведаеце что? Идите вы у... Ведаеце? У Глиффит Сквизи. Таки прилетає такі со своими пердунами. А 1 КХП, гэта Джока такі свиток. Ён падвышае мой гэты самы шчыты, але у мяне застаецца толькі 1 хп здароўя. Я ўвесь залежу ад шчытоў. Зноў! Ты самы свиток ты взял, зноў ты. Так, Ну, значит, сзаду у меня нет. Значит, ззаду у цябе дупа. Сзаду меня не тримайся! А, Бробот, я не могу! А зачем мне? Ну, наступная жабка, я думаю, ж буде, але ты меня не купишь же. Потому что у тебя немає. Не, ну а что, за мной гонялась торнадо? Чомусь заўсёды за мной Да блин, ён лечыцца ці што? Скала Грыфін, ага. І кідаецца ён, адпаведна, какахамі. Не, ён пукае сваімі крыламі. Пук. І гэта супер пук ён пусціў. Блин! На гэтую тарнаду не заб'еш. Ай! Гэтая тарнада, яно з паветра, а паветра нельга знішчыць, нельга ўбачыць. Все, капец, поднимите меня. Я мёртвая. Ага. Ну все. Ты ж бачыш, што я наблюдаю. Все, капец. Всё, Капец. так, табе що капец. Ай. Ай! А чому він у повітрі не може крикнути? Ай. Хто його ведае? Чаму ён тут можа кыркнуць, а тут не можа? Теперь він зайнятий твоїм роботом, тому можеш його спокійно вибивати. А зараз так само. Ага. А зараз за тобою. Зайнятий. Ти ж мені купиш, так? Божечки, дай мне подохнуть спокойно. Эх, ну так сдохни. Сдохни хоть за угодно. Мне плохо. Він зараз не переможе. А що зробити, каб його щит знявся? Ну, Я не про ведаю. гэта. Не ведаю. Перачакаць. А, ну так. А вось у вялізнага караблю так не было. Так. Ну, ты памятаеш. Эрухіма Мару. Ось я про його. Ех, знову перше своє. Ну, перечекати зато треба. А, ну тому що у яго ж гэты торнадо зникають. Я зараз знікну. Не. Ти зараз здохнеш. Так. Гэта цалкам верагодна. Блин. Інна. In the door. Зараз буде victory, коли ти виживеш. Я виграю. Зрозумів. Я выиграю. Зрозумів. Зараз ти хана. Зараз ти дойдеш до кінця, тому що погляди на свою. Хопіць, хопіць, калі ласка, хопіць, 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 калі ласка, хопіць. Хопіць? Так зараз з тобою зроблять. Да ё-моё, как я не переможу буде. А ён губляе свае шчыты, калі набліжаецца да гэтых высасвае шчыт. Блин. Блін. Заводь яго ў гэтыя кругі. Які? У гэтыя, якія знізу. Бери мне голову. Я і не дуру, я ў яе інфармацыю кладу. Калі ты не ведаў. Блин, ну. О. Да подохни уже. Да что за паскуда? Еще не то. Подохни! Дохни! А чого гэта ён спачатку? Да? Да чаго з яго ўсяго толькі гэты кубак вываліўся? Чаму з яго толькі адзін кубак вываліўся? Скажите мне. А колькі павінна быць, божачки? Павінна быць вельмі шмат. Вядро. Ну, чаго гэта яны падсоўваюць нам толькі вельмі-вельмі мала? Я не ведаю, але я больш не хачу з гэтым пеўнем змагацца. Асабліва на эліце. Асабліва на эліце. Эх, Ну, на эліце ты з ім і не будзеш змагацца, таму што больш не будзе эліты. Все прабач. Е? Боже. Вы як сабе хочаце, а мне трэба перапынак. Ідзі і пачыняй. Але Я нядоўга. Я хоч паміргаю. Памірай. Не памірай, а паміргаю. Лепш памірай. Ну, дзякуй табе. Дзякуй табе, Доня, дзякуй. Дзякуй. Да жартую я пра Я ведаў, што ты і так мяне вельмі любіш. Ага. Я ўвогуле пра гульню, а не пра нармальнае жыццё. Ну, божачкі, божачкі. Ну что? Поехали! На элите, цікава, что там будет. Ну, это просто шок. Там будет то же самое, что не на элите, только осторожно. Але вельмі, вельмі, яшчэ больш складана. І гэта яшчэ больш складаней, чым я думала. На эліце ўсё так складана. Ублажліва. Капі, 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 капі. Вали октопусов. А ты валі капаў. І яшчэ ты валі гаршкі. Дарэчы, давай памяняемся с ним. М? Не поменяемся. Я просто один з твоих свитков хочу. А! Зараз Боже. приходжу. Я просто яшчэ не зайшла. Але дякую, що позмагався трошки. Без нас поехали Арели. Я першая. Ах вы ж гадюки! А-а-а-а! Фух, яна просто у мяне зараз Я разумею, не подлазь. вельмі хутка расходует. Тебе. Ну. Что? Не нормально. Уважліва і вельмі осторожно. Цікаво, який бос сьогодні буде? Злобны. Змей? Злобны. Змей. Да хоть сельдерей, все равно злобный. Сенсорний бандей. Оу, что это? Нічого. Ага. Вы? Ну, я такое уже брала, Ці. мне. Не, не бяры гэта. Лепш пакінь сваю. Гэта якая новенькая, просто не. Гамно? Так, гамно. Вельмі, вельмі мала здароўя вычэсвае. І вычэсвае патрошачкі. А! А! Куды ты лезешь? Всё. Табе хана. Ты адвучишься лезть, ці дзе? Па-першых, у меня больше здоровья, по-другое, у тебя Далей. адзінка здоровья. Табе дапамагло твоё больш здароўе? Табе хана. Табе хана. Угу. Зараз. За адным здароўем дык яшчэ зараз. Не стой на месцы, оглядывайся. Яшчэ і тоўсты. А гэта што, гэта самая расколіна? Не ведаю, што гэта такое. А, не, гэта не расколіна, гэта просто. Ну, падла. Падла рогатая. І колькі ў яго зараз здароўя? Божачкі, адкуль мне ведаць, я займаюся. Ты же глядзіш на яго здароўе, каб выбіць яго. Што? Божа, ён складанейшы, чым які бос. Не, ён слабенькі, з босам ён слабенькі. Ага. Босы, яны ўвогуле жирныя, яны больш такія актыўныя. Бачыў, які, Дзе ён, падла? якіх тры, гэтых тры змеі, якія былі. Бачыў, якія яны? А ты бачыш, што ў яго шчыты аднаўляюцца? У цябе таксама ўсё лагічна. У цябе і ў мяне аднаўляюцца шчыты. Вось і ў яго павінны таксама аднаўляцца шчыты, толькі ў А эліты. ён запарыў. Наступны ўзровень гэта другі ўзровень. Ну што, трэба браць? Я нічога не бачу. Не. Не трэба. Ну, што? Электрычненькі наш босик. Элитная капочка. Ну что, я далей пойду, я не пойду ў гэты разлом. Блин. А у меня спокойная играя музыка. Потому что ты спокойно померла. Ну так. Дык і супакойся. Ляжы сабе. Всё. Ну так, табе што? Боже. А. А два уже померло, А, не, один уже помер. Два уже померли, засталося нуль. Ага, застаўся я. З усіх 12 малпачкаў. Здорово. А! Я патраціў усе грошы, я цябе не падыму. Наперадзе яшчэ адзін увогуле гэты ўзровень, ты накопіш гэтых манет. А калі не, то тады табе хана на босе. А калі не, то мой нос в окне. Не. Мой нос в окне. Эліту мы ўсё ж такі не прыйшлі. Может, без элиты? Без элиты мы уже проходили. Ага, мы не дошли до конца. Мы ўсё роўна так рабілі. Так что, элита? Так. Ведаеш што, давай. Я не ведаю. Ну, працягваем элиту. Можа, ўжо ў Deep Galactic? Ну, прапануеш на сёння скончыць. Вось з гэтым так. Ну, добра. Давай тады на сёння ўсё. Усім пакуль. Бывайте.